Tere, tere kõik sõbere! Pole ammu näinud, kuidas teil vahepeal läinud on. Meil on läinud super hästi. Pole küll nii palju kaardil olnud, sellepärast, et me oleme siin teinud jõulu ette valmistusi. Ja täna me olemegi siis siin Pääsküla noorte keskuses, kus sisepargis on toimumas Keert Reppi Extremesport infopäev. Ja kuna siin õues on nii külm, pole pikalt mõtet jaurata. Lähme parki, vaatame, kes seal on, mida nad teha oskavad. Ja teeme teile Extremesporti! Ja olemegi jõudnud siia sides parki ja enne ime, meil on siin superstar Ilgar Kuliev, kus teid vahe kooli. Harjutusid kõrema. Ilgar on siis sala harjutanud tõukarate trikke ja tegelikult me täna annamegi nüüd selle töö Ilgari kätte ja tema jääb siia parki koolima trikke sõitjatele. Ja ma arvan, et mina lähen ajan asju ees ja mingit ja kasvavid. Всем привет! У нас сегодня здесь Ilgar, которого давным-давно не было на этом канале. И сегодня мы делаем колдышот, так что поехали, да? Давай, поехали! Поехали. Все нормально! Leidsime esimese siis bandiidi, mille nimeks on Keron. Ja Keron teeb meile mis asja? Teeb meile 1-8. 1-8 teeb flatis. Vaatame, kuidas ta käib. No! Yeah! Leidsime siis siit urban džunglist Ryan üles ja Ryan teeb meile flatis whippi. Nii, anna tulla. Sick, sick. Leidsime üles Aleksandri. Ja Aleksander teeb meile kolm puute. Davai. Tere, Franco! Franco teeb meile täna quarteril 1-8. Me oleme siin Armin Malmetiga ja Armin Malmet teeb meile täna kvarteris ka 1-8. Strastvõtje, ma leidsin Tristani ja Tristan teeb meile täna sükse medium rare mahlase trikki. Ja ta teeb meile double whip cross footi, nii et let's check it. Me leidsime siis Eesti kõige parema naistõukaratturi Anette ja ta näitab meile rotor vippi. Eskede! Me leidsime siis Hansu ülesse ja Hans teeb meile double vip flatis. Leidsime ülesse Timo. Timo on siis Eestis väga kõva vend ja ta teeb meile vip buttercupi siin. Ott, ott, tõua, ott. Teeb siit Hurricane 1-8 välja. Ja leidsime Simon üles ja Simon teeb siis 3-6 fingeri siit slice ülete. Kes kene? Leidsime Robini Woody ja ta teeb meile 3-6 paar kill downside. Leidsime siis veterani Eestis ja ta teeb meile heel klikke slice ülesse. Unikaalne, unikaalne. Ja Tennis Karpov muidugi teeb meile siia toru vastu handplanti. Nii et vaatame järele, milleks see mees võimeline on. Ja leidsime veel Grindy Boys ja Aaron teeb meile siis Fiber 3-6 välja siit. Eskede! Aleksander the Second teeb meile siin siis manuali kombo, nagu Aleksandritele kohane on. Veitsime siis Henry ülesse ja Henry teeb meile siis full heel kickless breathe ülesse flyst. Ja meie klepsuplaag Devin teeb siit free üle, nii et
let's check it out. Dever! Meile free VIP-i kvarteris. Davai! Huhuhu, tõukrataja osa saigi läbi, aitäh siis meie superstaarile, telesaate juhile, Ilgarile. Kuule aga räägi, mis vahe produid, miks meid ei näinud siin? Tegin autolube, nüüd on mul ka siis load olemas ja käisin tööl. Ja, aga nüüd olen hetkel vaba mees tööst täpsemalt siis. Ja see tähendab ka siis seda, et meil oleks aeg Ilgariga jälle uusi videosi teha. Täpselt aasta aega tagasi tegime palju naljavideosi. Nüüd võiks uuesti nalja teha teatud piirini, mitte liiga grilliks minna. Et kui teil on mingid ideed, mida me võiks teostada, siis kas kodus või õues või avaliku silmes, mis iganes, kõik ideed on oodatud. Ja nüüd siis, ma ei tea, aitäh tulid ja... Ega muud ei olegi, kui et aeg on sinna maale jõudnud, et rula on peale minemas ja... Nii meeldib. Aga kuule, pane kraab su käis ikka, näita vaatajatele, mitu hobujõud on. Kutsuge kasko! Ilgaril on praegu junn püksis, ma tead. Kuule, aga tennis näitab meile kohti, et drifti. Jah, tuligi Keeltrap videost Lambis drifti video, nii et kõik autosõbrad, tellige seda kanalit, tuleb head sisu, tagavedu, kindel edu. Let's get it! Sorry, et see ekstreemsport muutus nüüd rallisportiks, aga tegelikult üks ja sama ekstreemne nii kui nii ohtlik ja Mart Adrenaliin on Ilgaril ikka veel veres. Aga vaatame, meil tuli siis teine kandidaat, kes võibolla suudab teha veel parema tõõriku siin. Nii et võite oma panused panna, kas tennis on parem. Tal on PEM, nii et ma panen panused PEM-i peale. Ma panen oma Winstariga ka paremini drifti, kui need ennad oma PEM-ide ja mersudega. Arvat on, et on libe. Aga kõik kallid vaatajad, tegelikult me ei propageeri driftimist avalikel aladel. Minge kuskil eraparklasse või lennujaama harjutama. Ja tennis, sina mine tagasi arki. Ja filmige seda kleepsu ka. Oleme leidnud Pääsküla ühed parimad rulatajad. Meil on Allan ja Hans ning me tahamegi välja selgitada, kes neist kõige parem tegelikult on. Ja selleks me teemegi siis Game of Skating, täpselt nagu Perriksis. 5 miinus, tüübid jäävad järjest trikke ja vaatame, alustab siis see, kes võidab kiivur käri. No nii, antke tuld ja teie vaatajad võite siis ennustada, kes võidab. Mina olen erapooletu.
võitja Allan, teeme suure aplausi teie ekraani taga seal. Suud head trikid olid siin ja mul on tore, et rulatase on nii kõrgele jõudnud. Ja ruluosa sai nüüd läbi, aga praegu ma hingeldan, nii et lähme sinna vaikusse kohta ja tõmmame videole joonale. No nii, tõuks ja ruluosa ongi nüüd siin läbi ja tuleb veel BMX-i osa. Ka sellele me teeme eraldi seisva video, sest seal tuleb natukene teistugune kontseptsioon. Ka siin kohal tahaks siis tänada kõike, kes kohale tulid, muidugi tahaks tänada teid, et vaatasite. Ja nüüd ongi siis see jõuluaeg, kus on natukene rohkem süüa, natukene rohkem kohata. Meie kentreppiga teeme ka siis väikse talvevõinaku, aga me ei kao kuskil ära. Tuleme tagasi veel suurema kära ja müraga. Ja uuest aastast on meil siis plaanis teha väga palju uusi videosi. Tulevad trennid siin Pääskülas, meil on Super Sky Park ja kõik muud ägedad asjad. Aga natukene puhkame pead sellest kentreppist, sest mul on natukene vaja vahendust. Aga me ei kao mitte kuskil ära, nii et võite ikkagi julgelt panna like, share, subscribe. Ja kohtume veel see aasta vähemalt ühe videoga. Ja soovin teile ilusat rahulikku jõuluaega ja olegi midagi muud kui nägemist.